Phezu kwentaba namhlanje sithi ke milk for babies and meat for real men. Bantu abahle ngutolo lo, nguZulu. Phaa phezulu ke njengoba undibona ndiphezu kwentaba namhlanje ndilapha kwaThixo, ndikule ndawo yokulunga. However, khona nje i-issue endibawela into yobana ke sijongane nayo ke ndiyi-adrese ngokweyam understanding. Ukhona umba othanda ukuxhaphaka. Ikhona itopic wena ethande ukuxhaphaka amongst abaprofeti, amongst abafundisi. Ngumbuzo lona phofu othi xa kucaba nyhani ngenene nangenyaniso unaye uThixo, xa kucaba nyhani ngenene nangenyaniso ulili kholwa, xa kucaba nyhani ngenene nangenyaniso unaye uYesu, unako ukulunga, kutheni le nto uzawusokola kangaka? Kutheni le nto uzawuhlupheka kangaka? Kutheni le nto uzele uloyiko? Kutheni le nto uzele ikraji? Kutheni le nto uzele inzondo uyi-opposite yako konke okuthethwayo nokokushunyayelwa nguYesu Kristu ozibiza ngaye namhlanje? Ngoba kaloku andithi uthi ngumKrestu utsho nxa uthethayo akho cawe ikubhudayo uyiphosayo ungayanga enkunzweni. Kodwa kutheni mani le nto izinto zingalungi? Kutheni le nto abantwana bakho bonke kungekho nto icacayo nakomnye kubo? Ndibawela ukuphendula lo mbuzo ngokweyam understanding nanjengomntu ke osebenza ngabantu nanjengomntu ke othunyiweyo into yobana mandenze le misebenzi yokulunga. Sitsho ke ndisithi siwugadile ke siwujongile umzila wakwaThixo, siwugadile ke siwujongile, senza njalo njengoko sithunyiwe. Kubusobelanga ke lona bantu abahle. Ndithi ke namhlanje mandiphendule lo mbuzo uxhaphakileyo kubaprofeti bewubuza mani, bewuzisa ebantwini nakubafundisi. Ndiqonde into yobana babuziswa nakukhathazeka kwento yobana imisebenzi engaka, iminyaka engaka kushunyayelwa kodwa iimeko zabantu azitshintshi. Kuyintoni na? Kwenzeka ntoni? Ngokokwam ukuqaphela nangokokwam ukubona, point number one, ebantwini kunzima ukwamkela i-blessing. Kunzima ukwamkela i-blessing ebantwini. Abantu futhi abanayo ne-understanding into yobana xa kuthethwa ngoChrist, xa kuthethwa ngoKristu, xa kuthethwa ngoYesu, xa kuthethwa ngentlambuluko kuthethwa uthwane na. Kangangento yobana yiyo le nto iinkonzo zisoloko zigcwele kodwa uThixo yena uyalambatha. Abantu bakude ubumnyama bulugubungela ilizwe. Bambalwa ke abo ukukhanya kuthe chapha kubo ngenxa yento yobana abantu are-afraid, ba-nervous, abafuni ukuyithatha i-responsibility. Abantu bazalisa iinkonzo ngenxa yokubaleka i-responsibility into yobana ze kuthi noba kwenzeka ntoni na, izibe kanti leyo yi-responsibility yomfundisi. Ze kuthi noba ubomi bakhe abuhambi kakuhle kangakanani na, umntu akakwazi ukukhomba kuye umonakalo nomonakalisi, awukhombe kuye isiqu sakhe. Koko ufuna into yobana yiyo ke ngoku le nto abantu bengakwazi ukwenza izinto kungekho umntu phambi kwabo ubakhokheleyo. Bafuna umntu abazokhomba kuye kuthiwa nanku okhokheleyo, kwenza into yobana yonke impazamo neyenzeka ezimpilweni zabo ze bakhombe emntwini othile, bangaqapheli ke ngoku le mithetho yendalo nale mithetho yemvelo ethi umnwe omnye ukhomba phaa kanti emithathu ikhombe kuwe. So abantu abanayo le understanding, abantu abakwazi ukwamkela intsikelelo, abantu abacocekanga ngaphakathi. Iintliziyo zabantu zigcwele ububi, iintliziyo zabantu zigcwele zizigqubu zikaSathane. Iintliziyo zabantu, itempile kaThixo, itempile kaYehova nemizimba yabantu ngokokuphila enyameni. Khumbula ke into yobana uThixo umoya ohlambulukileyo ungumoya, azafumana amandla ngokuthi wena uyinyama ufezekise injongo yakhe. Eyona njongo ibekelweyo phezu kwalo mhlaba is to imitate God, ube kukulunga, ube yi-positive energy to the universe, kwinto yonke all around ebantwini. To make service to God is to make service to people, uyayibona?
To make service to God is to make service to people and everything else around you. Yonke indalo, akhathaliseki noba yimbovane, akhathaliseki noba yintaka, kodwa yenza okuhle wena kukungqongileyo. Uzujonge into yobana intlambuluko iza kwenzela ntoni na. uThixo wokulunga uzujonge into yobana uzawuthi wawucathula. The law of cause and effect ithi you take the first step forward. Ithi yona iBhayibhile xa ithetha ngalo law of cause and effect ithi nkqonkqoza. To nkqonkqoza, to knock is the cause and the effect into yobana uvulelwe. Nkqonkqoza uzawuvulelwa, cela uzawuphiwa. So uthi ke ngoku usawutshintsha ukunyathela, uthi usawutshintsha indlela ocathula ngayo, zithi izinto zisombululeke. Izinto tend to unfold kuwe ke ngoku ngenxa yokutshintsha kwakho ukwenza nangenxa yokutshintsha kwakho indlela yokunyathela. So abantu kunzima ukutshintsha ebantwini, kunzima ebantwini ukukhuculula nokuhlamba iitempile neentliziyo zabo into yobana zibe bubungcwele. Kuthi ngeli xesha umfundisi eshumayela ethetha ukuphila phezu kwempilo yomntu, ethetha ukuphila phezu kwebandla, kodwa kukho abashwabulayo ezintliziyweni ngenxa into yobana bayazazi iimpazamo zomfundisi, bayamazi into yobana besenzani phi nabani izolo. Ilapho ke ngoku itriki. Indawo enoThixo ke indawo enomthetho, indawo enoThixo indawo enee-tests ezithile ezimana ukwenzeka. Mhlawumbi uyiboniswa nje le mpazamo yalo tata okanye lo mama umileyo phambi kwakho ungqina ngoThixo. Uyiboniswa nje yithesti leyo eza kuwe into yobana undawoni noThixo wena. Abantu ke abakwazi ukuyamkela iblessing. Uthi umfundisi emile esithi uThixo inyaniso, uThixo uluxolo, uYesu yena uluthando, ube wena ushwabula ngenxa into yobana uyamazi into yobana ebekweliphi igumbi izolo. Ungayazi into yobana kanti xa wenza njalo unyevulela futhi ujika uphephetha le blessing iza kuwe. Abantu abakwazi ukwamkela iblessing. Abantu bayayirejektha ugcobo lukaThixo ngenxa into yobana uThixo kaloku uzawusebenza ngomntu. Yiyo ke ngoku le nto kukho inkolo into yobana uyahlonipha konke okukujikelezileyo. Kumntu ngamnye ubona ikumkani, kumntu ngamnye ubona uThixo. Yiyo le nto amaRasta enenkolo ethi my Lord. Ade ahlekwe ngamanye amaxesha ingathi aphambene kude kutyholwe wena neli cuba lihlaza balitshayayo into yobana lilo elibanika imbeko engaka into yobana wonke umntu abahlangana nayo my Lord, my King. Ngenxa into yobana xa usenza into okanye uthetha into emntwini, loo nto uyithetha kuwe ngokuphindene kathathu ngokwendalo nangokwemvelo nangokohlobo nangokomthetho kaThixo. Sikhumbule into yobana uThixo ke unomthetho. uThixo ke yonke kukho imithetho elishumi nekukholelwa into yobana yimithetho kaThixo leyo. uThixo ke usebenza ngomthetho. Xa uzoba nxamnye ungafuni ukudibana nomthetho wena, ungafuni nokuxelelwa ukude noThixo. Abantu ke abakwazi ukwamkela intsikelelo, abantu abakwazi ukwamkela iblessing. Uthi ngoku umkhankanya umzalwane, uthi ngoku umbiza ngegama usithi ndibona okuhle kuwe ngalo Disemba, ndibona indlala ibhubhiswa kuwe itshatyalaliswa, ndibona ukusokola konke iinyembezi zakho zeminyaka ndibona ziphenduleka. Kodwa umntu yena entliziyweni uzoba nokushwabula bento yobana oh hayi nothi kum, oh hayi nothi kum. Uyayibona into yobana uphikisana neblessing. Okanye athi umfundisi okanye loo nkokheli ibekweyo phambi kwakho ingqina okuhle ngoThixo, ube wena uthelekisa intshumayelo uba wowu uyogqithwa ke ngubani bani, kanti uphosana neblessing. Kanti lo mntu ngeli lixa ubekiwe nguThixo into yobana azokusikelela, azovakalisa. Intsikelelo kaThixo iyajingisa, ayinandawo yokuhlala ngenxa yento yobana awucocekanga, awuhlambulukanga, awufuni utshintsha. Ube nguloo mzalwane ke ubelelo kholwa lisokola imeko engatshintshiyo kuwe ngenxa yento yobana kakade imeko ayitshintsha apha kuwe ngaphakathi. Ngenxaba kakade awuzimiselanga ukucoca itempile, kumnandi ukuphila ebubini, kumnandi ukuphila ngentlebendwane. Uyaphikisa, qho nixelelwe ngababekwe into yobana bakhokhele ngenxa yento yobana uThixo ungumntu onomthetho. uThixo usebenza ngomthetho. uThixo ke nabantu babeka ngeendawo zabo zokuhlala. Bakhona ababekwe into yobana bakhokhele,
bakhona ababekwe into yobana bajonge kwabo babekweyo ze bamamele beve. Athi uYesu ngenye imini xa ethetha ephendula bebuza into yobana, eyi Nkosi, sizawuyazi njani na into yobana nyhani ngenene nangenyaniso unguye unyana womntu, nguye wenyaniso, unguye unyana welizwe, unyana wentlambuluko? Aphendule yena ngelithi, ningajongi ezi-miracles. Abantu ke bayaphuma ke kwinkonzo, abantu bayasuka kubaprofeti, abantu bayasuka kumakhaya empeliso abakhonzwe kuwo ngenxa yento yobana bona into abayigadileyo kakade yimilingo. Yiyo ke ngoku le nto abantu behamba ke ngoku ngendlela bekhangelana, behamba ngobusuku, behamba ngobumnyama, bengena ezindlwini zabantu abathandaza izigubhu, abantu abathandaza iinyoka, abantu abathandaza utikoloshe, nako konke kungumoya ombi okhoyo ezweni, ngenxa yento yobana besithi, hayi kulaa ndawo ii-miracles azikho, hayi akho nto ndiyibonayo. Uthi uYesu ngenye imini xa ithethayo uze ungajongi ii-miracles, uze ungajongi umlingo, ngenxa yento yobana uzawulahleka, ngenxa yento yobana namandla obumnyama anawo amandla okwenza imilingo. Wade athi khumbulani kaloku into yobana kwakusenzeka ntoni eJiphethe. UMoses kwimimangaliso uThixo ayemyale into yobana makayenze, yajula induku phantsi ijikiwe yinyoka. Khumbula uba amagqwirha nawo ayenawo loo mandla okwenza njalo. Koko umehluko phakathi kothunywa bobumnyama nothunywa kukukhanya, othunywa kukukhanya nizomva ngokubetha kolwimi, nizova ngelizwi into yobana lona nguye, lona wasekukhanyeni, lona ngokaThixo, lona ngowentlambuluko, ze nilandele. Nto nawo ke ngoku siphila kwilizwe apho ubumnyama bulombathileyo mani phaa ku-Isaiah 61 okanye Isaiah 60 verse 1. Ubumnyama buluthe wambu, ubumnyama buligubungele ilizwe, kodwa wena kwakube kukhanya mani, kwakube lichaphaza lokukhanya kweli lizwe. Abantu ke banjalo, abantu abayazi into yobana ukulunga kuxhomekeka kuwe. Abantu abayazi into yobana the universe responds to what you are. Iphawu likaYesu, umnqamlezo, as above so below, as within so without. Le nto ilapha kungaphakathi entliziyweni yile nto izobonakala ngaphandle. Akhathaliseki noba inkonzo uyihamba imihla nezolo, ze kuthi nangosuku apho iinkonzo zivaliweyo zingavulwanga, wena ufike ume estupini ngenxa yento yobana ufuna ukubonakala ungathi xa unganyanisekanga ngaphakathi. Kuzoba njalo emhlabeni njengoko kunjalo ezulwini. Ingaphakathi lakho lizawubonakala ngaphandle. Eyona aim yakho ke wena ke ulikholwa yinto yobana eze kuthi kulo mnqamlezo apha esizikithini sawo, apha kuwe entliziyweni, ze kuhlale ubethelele uYesu Kristu, angagungqagungqi, ahlala azinze. uYesu Kristu ke yintlambuluko, uYesu Kristu luxolo, uYesu Kristu luthando. iBhayibhile from the very first page to the very last ithetha ngomzimba wakho, akhathaliseki noba ubawela ukuyijika-jika kangakanani na, nanjengoko abakholelwa kwindalo, abakholelwa kwimvelo, nabo be-emphasiza the very same mithetho. Khumbula kaloku into yobana into yokuqala yindalo, into yokuqala yimvelo, so nebhaliweyo eBhayibhileni ithathwe endalweni. Koko ke akukho lula into yobana ezi zinto zikutyhilekele ngaphandle into yobana ucoce itempile le kaThixo, kwenzela into yobana uThixo ze abe nendawo yokuhlala, abe nendawo yokufukama. Ze kuthi kulo mnqamlezo phantsi phezulu, entla nasezantsi, apha esizikithini kuhlala uKristu, kuhlala intlambuluko, kuhlala uxolo, kuhlala uthando. Abantu ke kunzima ukwamkela intsikelelo. Abantu kunzima ukumva uThixo xa ethethayo ngenxa yento yobana abantu basengxolweni, abantu baselizweni. Ezelizwe zona zithe paha, ezelizwe zenziwa ngumntu wonke, ezelizwe futhi ziqondakala ngokukhawuleza. Kodwa ezikaThixo bambalwa abayifumanayo inyoba nenyhweba into yobana bazilandele, bazenze, baze bambone uThixo, baze ke ekugqibeleni nanjengoko ke makholwa nisoloko nithenjiswa ngokucancatha ngokuhamba kwizitalato zegolide. Xa unoThixo ke awubi nafiya, uloyiko. iBhayibhile nje yonke
noYesu ke kwiintshumayelo zawo wayethetha ngento yobana yohlukana ne-fear, yohlukana noloyiko. Ulelo kholwa loyikayo maan, lelo kholwa loyikayo into yobana noba umntana uphumile kungo-12 ebusuku akakangeni endlini, into awuzawuyenza yena yintshwabulo phezu kobomi bakho umntana. Not knowing into yobana lo mbhodama owuthethayo ngentliziyo ude uwukhuphe ngomlomo athi sengena endaweni umane ubulele umamkele ngepleyiti eshushu. Yhe maan, nonyana wolahleko wamkelwa ngesona sisilwane, ngeyona gusha ityetyisiwe. Kodwa yohlula kwizanzi ezo ntsikelelo phezu komntana akwawazi into yobana awuyazi into yobana ubomi obu bunezi-stages. Awuyazi into yobana xa ungumntana especially uyindodana, awuyazi into yobana intsikelelo ibaluleke kangakanani na, intsikelelo yomntu ongumama ebomini bakhe lo mntana, awuyazi loo nto. Awuyazi into yobana umntana oyindodana intsikelelo yomntu ongumama ebomini bakhe, be it the sister, be it umama omzalayo, be it umakhulu, be it umfazi amkhethileyo, kodwa intsikelelo yomntu ongumama ibalulekile especially kubomi bendodana. Awuyazi loo nto. Xa ingenayo ngobusuku umthuka ngobunjubaqa, umthuka ngokungabiyonto. Uyidala umbhodama uncedisa uSathane awuziqhwabi ii-demons zikaSathane. Ziqhwabe ngenxa yento yobana uyayifezekisa intando kaSathane phezu komhlaba. Umbiza ngeenjubaqa, umbiza ngenxila, umbiza ngongantweni. Awuyazi intsikelelo. Wonakele ngaphakathi. Umonakalo owenzeka ongaphakathi kuwo ubonakala apha ngaphandle. Awukwazi into yobana intsikelelo uyizise ebantwaneni bakho, awukwazi intsikelelo into yobana uyizise emyenini wakho. Umyeni wakho umbiza ngeempazamo zakhe. Udala umbhodama oncedisa abathakathi. Kanti xa ukwazi into yobana ube kuKrestu, ukuba uKrestu koku kwento yobana kuko konke wena usoloko ubona ilitha. You realize and see the light ngo-12 ebusuku. Nanjengoko le meko yalo mntana wakho ingathi ayinakutshintsha, akothemba, lo myeni wakho umbone ngathi ungubafazini akanowutshintsha, kodwa kakudala okuhle phezu kobomi bakhe. Athe ngena maan isuka kwezo ndawo ongazaziyo kodwa akomnika ipleyiti eshushu. Umthandazo wakho ube ngothi ndiyayazi into yobana uzawugqitha nakule level, uzawugqitha nakwesi sigaba. Uzoba nguye ebefana uba unguye elizweni, uzoba nguye ebefana uba unguye ebomini bam nasebomini bosapho lwethu nasebantwaneni. Awukwazi wena uyigqithisa intsikelelo. Ndike ndathi ke milk for babies, that meat for real men. Onendlebe makeve, onendlebe makeve. As above so below, as within so without. Umonakalo ngaphakathi kwentliziyweni, noxa uzibiza ngekholwa ude uyinkokheli ecaweni, kodwa nguwena mtshutshisi wabahluphekileyo, nguwena mtshutshisi wabangathathi ntweni. As a result obukhokheli bakho kule nkonzo ude ufumanise into yobana kude kubuze into yobana uphi nalo Thixo ame ngaye xa esokola kangaka, xa ehlupheka kangaka, xa zimnetha kangaka imbandezelo nobubi bomhlaba. Ngenxa yangaphakathi lakho, as within so without. Lo mbhodama ulapha ngaphakathi kuwe entliziyweni. Kwinto nganye wena eyenzekayo funeka uqale ubone unegative kuqala. Awuyazi inhlambuluko. Ubona inegative, iphepha elimhlophe. Ubona ichaphaza elincinci elimnyama wena. Ngumbhodama ke oyokulandela. Ngumbhodama futhi lakukutshabalalisa ilizwe. Ilizwe lakugabha. Yhe maan sibukele thina siyaxelelwa, siyatyhilelwa xa silele emathungweni. Uqatha uyafika, siyaboniswa izinto zingekenzeki. Zinintsi iziprofethi endazikhupha ekuqaleni kwalo nyaka zifezekisekile. Abathi Thixo, Thixo, abathi Yesu, Yesu, abakhwaza ukukhanya kanti basebenzela ubumnyama. Ndanditshilo nxa unyaka uqala into yobana bazo-ekspowuzeka. Oku kudubulana kungaka ndandikuthethe unyaka uqala. Andifuni uyithetha ke ezikhukhula yona into. Ilizwe liyazicoca. Ilizwe liyazicoca nanjengoba nawe uhlala ukhuphe uphalaze, ucime to cleanse your body. Nathi siselizweni, siphakathi kulo, sisesiswini selizwe. Ngaphakathi sikuThixo, ngaphakathi kuye engqondweni. Fika ixesha ke, kufika ilixa lento yobana the law of rhythm, the rise and fall, nokukhanya kwakhe kwaphatha elizweni. Njengoba ilizwe seligutyungelwe bubumnyama kangaka, nokukhanya kukhe kwangaphezulu.
Kodwa ke ngoku kufikelela ilixa lento yobana uYesu azaphinda abe yinkosi. Zangayeke ke kodwa ke kufikelela ilixa lento yobana babe banintsi abathetha ukukhanya, babe banintsi ilizwe lonke lize kukhanye. Ndanditshilo kunyaka uqala ndathi kulo nyaka abakaSathane abazoyibona tu imali, abezigubhu, abenyoka, abootikoloshi noomatindane, kuzoba nzima kubo. Siyabona ukuba kwenzeka ntoni, siyabona uba kwenzeka, siyababona baguquka bayazilahla izigubhu kuyiloo nto bakhangelana nokukhanya apho kukhoyo, bakhangelana nobuso belanga. Mabeze ke, mabeze, bamkelekile ekhaya futhi bawuxhelelwe yona ityetyisiweyo. Nawe ke apho ukhoyo kuloo ndawo kuyoguquka ize kukhanyeni. Yazi into yobana uThixo yintoni, yazi into yobana uYesu yintoni. Sujonga umntu, into yabangela into yobana from the very beginning into yobana kude kubekwe unyana womntu, kwenziwe umzekelo ngaye, ngenxa yento yobana kuthiwa abantu babenzinyelwa ukuyi-understand into kaThixo nenhlambuluko. So ke kwathathwa umntu ngenxa yento yoba umntu kakade, njengoba ndanditsho into yobana abantu abafuni uthatha i-responsibility, abantu bafuna into ezobayibekwa phambi kwabo. Ze kuthi noba kwenzeka ntoni kuyimpazamo, kubhlenywe, kukhonjwe kulo ubekwe into yobana makakhokhele. UYesu uyiloo nkokheli ke yento yobana akhokhele abantu tu imimoya yokukhanya, akhokhele abantu tu intlambuluko. The very same reason intlambuluko yona yinto yezwe, izinto zonke ziyabhalansa. There is love, there is hate as the opposite, there is fear, there is courage. Kulo mtshato kwezi zinto, umzekelo kwitshato we-hate and love, uYesu luthando is the love. Kumtshato we-fear and courage, uYesu is the courage. Umtyholi is the fear, umtyholi is the hate. So ke nemimoya injalo, kukho imimoya emibi, kukho imimoya yokukhanya. Yiyo le nto abantu ahlala umntu neengcingane ezimbi, ahlala umntu neentlwabulo ngenxa yokubethwa zizinto zomhlaba, nanxa ubethwa lingaphakathi lakhe nokungangolungi kwakhe, abethakala umntu. Kanti uphakamisa ntoni? Imimoya yee-demons. Uphakamisa imimoya yamagqwirha aze afikelele kuye ezindlebeni athethe, umntu azenze izinto ezimasikizi, athi xa ithethayo ephendula ebuzwa athi nguThixo oye wafika watsho. Akakhange ajonge into yobana ngomphi nalo Thixo, ngomphi lo moya usubscribe kuwo phezu kwentaba, ngowuphi nalo moya usubscribe kuwo. Because umntu ngamnye uyafika kwelaa lixa loxinzelelo le-depression, lapho kukuthwasa kungena khona, ekufuneka ke ngoku uzinze, umenze, ungami ngxi, uzinze ube njengamanzi, usuke engxolweni uzicoce. Xa usexinzelelweni futhi umntu o-depressed, umntu ophantsi koxinzelelo uyazikhetha uba yedwa, noThixo ke umva xa uwedwa. Kanti ke nawo umoya ongendawo ukufumana kakuhle xa uwedwa, ekufuneka into yobana ube ngulo mntu uthi ke ngoku kusofika elo xesha loxinzelelo, the fall of your empire, umme ngoThixo, umme ngoThixo. Uze ukwazi into yobana izinto ezizawuthetha kwezi ndlebeni ngelaa xesha uwedwa usukule engxolweni ibe zizithunywa zikaThixo zikuxelele ngokukhanya, ukuze uze ukwazi ubuye ube yi-positive energy phi emhlabeni, to the universe, to abantu, to uThixo ngenkqu, ngenxa yento yobana the service that you do to a human being is the service that you do to God. uThixo ukufuna ngentlambuluko, uThixo ukufuna ngokukhanya. Ndithi mandiphendule ngenxa yento yobana ndisebenzile ngabantu abakwiindawo ngeendawo, umntu ongakwaziyo abantu abangakwazi ukwamkela intsikelelo. Uthi ngeli xesha wena ubulelayo intsikelelo kaThixo into yobana heyi, iidimasi mna ndandikade ndizithenga esitratweni, kodwa ngamandla kaThixo ngoku ndiyakwazi ungena emakhaya ndizithenge khona iidimasi. Kuthiwe wowu, awubanibani bona oopastor abanibani bona bazithenga eRay-Ban okanye uRay-Ban phofu, okanye bazithenga kwaGucci. Ubanibani njengoba wena uziqhaza into yobana unxiba ngoku iikawusi zaseMarkham, ngokwade unxiba iikawusi zasePep. Oobanibani bona abanxibi maXhosa, abantu abangakwaziyo ukwamkela intsikelelo, abantu abangakwaziyo ukungqina. So kwakupho oku kulunga uza kubona ebomini bakho, kholwa xa unjalo wonakele. Because kaloku ukuba noKristu ayiko kuzula uhlunyuka mani endlini sesikhungo. Itempile ngumzimba wakho,
itempile. Makube njalo ke emhlabeni njengoba kunjalo esiZulwini. Coca izulu. Izulu ke yingcingane, is a state of mind. It is not a destination to be reached or a place of meets and bounds. Izulu okanye isihoko, zonke ezo zinto is a state of mind. Uba ukwazi ukwamkela intsikelelo, usesihogweni mzalwane, uphile esihogweni, awusoze ukubona ukukhanya, awusoze ulibone uxolo. Xa ungenalo uxolo, ungenalo uthando, uphila ngobubi ngaphakathi kuwe, ngulo mbhodamo uzawubonakala ngaphandle kuwe, usesihogweni. Yiyo le nto uzawuphupha kakubi, uphupha ituwa, uphupha untyulo etuweni, uphupha izinto nezilwanyana ezivuzisa amagazi, usesihogweni. Phupha ububi, uphupha ugxavuza edakeni uxakiwe kuwela, phupha imvula ikunetha kabuhlungu, usesihogweni ngenxa yangaphakathi lakho longafuni utshintsha nokuguquka. Izulu lakho ngoku linjengoba kunjalo emhlabeni. Le nto uyibona emaphupheni, le nto yenzekayo as above so below, kuzawuba njalo kakade. Ngumthetho kaThixo lowo. As within so without. Lo mbhodamo wenzeka apha kuwe entliziyweni, kuhlela usathana, unomnqamlezo wakho unosathana apha phakathi entliziyweni. So lo mbhodamo lapha ngaphakathi kwentliziyweni neengcingane ezinobenane ezingalunganga, ngulo mbhodamo uzobonakala ngaphandle. As within so without. Guquka, yamkela uYesu, yamkela inhlambuluko. Thandazani ezintabeni, thandazani emilanjeni, hambani nibheke ezilwandle, yiyani ezingxangxasini, nikhangelana nokuthula, nikhangelana nenzolo, nisuke engxolweni, nijonge into yobana uThixo anizumfumana na. Kodwa xa kwenza njalo, into yobana yonke into iqala ngaphakathi. As within so without. Qala uzicoce kule ndawo kuyo, ulungise intliziyo yakho, ukwazi ukuba intsikelelo, ukwazi ukuthetha okuhle, ukwazi ukuyibona into entle, ukwenza into yobana izinto ezintle zizomanifesta all around you. Sukume ke ngoku. Yilaa nto ke kuthiwa awukwazi ubheka entabeni ungahlambulukanga. Awukwazi uze entabeni ungakhange uzile i-3 days noba lusuku. Awukwazi uze entabeni ungakhange uthule kule ndawo ukuyo, ukhangelane noxolo nozinzo nothando ngaphakathi kuwe. Zakunetha entabeni, awudibana nezilwane yakunye. Xolo uba nditsho. Awukwazi uya emanzini uyomka namanzi, ubuzwe njani? Awu makube njalo ke, ngubusobelanga, ngutololo, nguzulu. Ndiphaa phezulu ke namhlanje ke intshumayelo yasentabeni ke bazalwane ibisithi milk for babies, isithi meat for real men, isithi as above so below, as within so without. Makwande ukukhanya, malwande uxolo, malwande uthando. Ndimkile.